sem Đuro. Jaz sem se z vami menil po telefonu. Gajaš? Jaz sem takšnega majstra iz Jagana reda, kad te vsi samo gledali. Kaj, Malek, ne se kaj lačat? Pavlica je privleka makedonsko ovco, original, saprta juga, da priprosta tisto vse. Moram vam vzeti nek še ciga, ne samo za podkrte. Pa daj, malo moj. Ja, kaj je, Bronja, kaj da dobrega? Sve te vidite. Vidim. Eden mi je vzeo prednost. Ja, lepo si vojgnila, to ti pleh, nega kaj. Ti si vredi? Ja, hvala Bogi. Severina, to ti je boginja med ženska. Zašto su ti oči umorne i tužne? Ne vidim u njima modrog mora sjaj.